Qallunaat Nunaanni Odensemi neriniartarfeqarpoq kalaallinit pigineqartumik. Neriniartarfik taanna tassaavoq Mitchells. Neriniartarfik Mitchells illoqarfiup Qeqqaniittup piginnittua Karen Christiansen ilinniakkanik assigiinngitsunik misileraareerluni iganeq nuannarilersimallugu igasutut ilinniarluni naammassivoq. Qallunaat neriniartarfinni sumiussuseq sulilersitsinissamut pingaartissimanerat uniffiginaguk nammineq ammaarusulersimavoq. Suliffimmi tassani soraareerama ingerlaqqippunga allanik restaurantinni apersuillunga. Assut igaffimmi sulerusukkama. Taava apersukkakka tamarmik oqaraanni kalaaliuneq ajornartorsiutigivaat. Kalaaliugama suliffittaarisinnaanngisakka amerlasoorujussuupput. Soorlu malunnartarpoq saaffiginnikkaangama qallunaatut oqaluppunga fløden. Tusaasinnaanngilaat, takusinnaanngilaat kalaaliunersunga. Kisianni oqaruma kalaaliullunga ingerlatiginavilluta, uannut sulilertitserusussuseq qameriasaartarpoq sukkasuukulummik malunnartorujussuuvoq. Taava tassani kingorna assut qamuuna nej, taamaateqassanngilaq. Uanga taava qaangissavakka. Taama tammut isigineqarlunga assut mamaagigakku. Angajoqqaakka suleqatigalugit aasiit. Taava aapparilersimasara Aidesimi ukiut arfineq-pingasut restaurantchefiunikuugami. Taava tamatta ikioqatigiilluta eqqarsarpugut, tassa ammaaqinniarpugut. Uanga anguniagara taanna igasunik, igasutut annertuneq angusaqarusuppunga. Pikkunartunik angusaqarusuppunga. Aamma uanga imminut inuunernik perusutannik oqaluttuamik oqaluttuarusuppunga. Aamma aappara taamaakkami kisianni tjeneritut soorlu. Immiaaqqanik nalunngisaqaffaarilluni, sullissinernik nalunngisaqaffaarilluni. Taava tassa aalajangerpugut lokalimik nassaaratta attartigassatsinnik. Tassa kaavarput, oqarpugut. Ammaasuugut, taava aapparneq oqarpunga, tuluit igaffiat misiliivinnikuunnginnakku, tassuuna oqaluttuartukuluuvoq, uanga imminut kinaassuseq qanoq issisianut. Nalunarpat taava perusulissava, tassa misilikkusulertarpara. Taamaakkami tassani tuluit igaffianik. Tuluit igaffiat tusaamaneqanngilaq nunarsuarmi allanut, nunanut allanut imaluunniit nunatsinni. Taava aalajangerama misiliitigissallugu taanna tuluit igaffiat. Tassa go. Taamaasivugut. Inuit oqarfigeqattaalerparput maani Odensemi restaurantinik piginnittukujuit, tassa tuluit restaurantianik ammaalerluta. Akisarpaannga ingerlaannaq. Nej. Ajutuusuusi. Tuluit igaffik soqutigineqanngilaq. Nalivaasuusoq. Uku eqqarsaatigissagaanni, isiginnittariaaseq nunamiit nunamut, imaluunniit kulturimiit kulturimut taakkua. Qallunaat Nunaanni ingammik tuluit kulturia isigineqarami nerisassat oorujussuarnikut, aqiluttut, pikkunaatit, ilaa, imatut puugutamik asil iliinnarnikut, kusanassisoqanngitsut. Tassa taama eqqaamagamikkit nerisassat. Fish and chips. Qalipaateqanngitsut. Aatsaat tassani ilumut imaatilerpunga. Nej, allanngortissavara uanga. Taanna Tuluit Nunaanni oqaluttuaq kusanaffaaritseq, piginnaanilik takutikkusullugu. Tuluit Nunaanniikkama aamma misigigakku taanna. Soorlu immerneqareersimavunga, assigiinngitsunik nerisassaat imaapput Londonimukariviit bla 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 ilaa taakku. Isiginnittariaasut ukua nalinginnaasut tusaallugit. Taava tikikkama Tuluit Nunaannut aappama ila eqqiffaaritsinnut ornigutseqattaarpaanga. Taava takilerliikaat. Puuguta kusanartit, mamarsuartit. Soorlu Savaq. Savaq qanoq pingaartigisoq takillugu Tuluit Nunaannut. Uanga Kujataani Savaq pingaartorujussuuvoq. Neriniartarfimmi aallartitsinermi takorluuilerpugut. Menukort ingammik eqqartorneqarpoq uani. Savaq salliivoq. Taava imatut inissittaavoq manna neriniartarfik sæsonimik ingerlallutik. Tassa imaappoq aasaappat salaatit atorneqassapput. Ukiuuppat naatitat atorneqassapput. Taamatut ingerlaarpoq menuerput. Allanngoqattaarluni. Taava kisianni ataatsimik salliutitaqarluta Savaq pinngitsoornani ilaasoq aamma menukortit sæsonit tamarmik. Neriniartarfimmik pilersitsinialerneranik inunnit allanit maluginiarneqarsimavoq. Tamanna Kaarinikkut aalajangersimasumik qisuariarfigisimavaat. Sananiaqqaaleratsigit suna tamarmi titartaleruttorfianik, menukorti kinaassutsinikkiartoruttorfiani. Kammalaaterput maani imerniartarfiutit Odense centrumimi. Oqaluullugu assut aamma kiitikkami. Imminut aamma Tuluit Nunaanninngaanneerami. Taava aperinikuuaatigut affaa piginnittuuffigisinnaanerlugu. Tassani ingerlatinni tamatta immikkut qisuariarpugut, kisianni annerusumik anaanaga, nej, uagut kisitta taanna pigissavarput. Anaanaga naaggaareernera kingorna tamatta imatut immaartarneqarpugut. Uagut kalaaliuvugut, manna aamma kalaallinik pigineqarpoq. Kalaalinnilli sananeqassalluni. Taava sanasmiulaaq Qaqortuminngaanniit sulisunnassarlugit maanga Odensemi. Tassa kalaalivinnaavik sanasoqarluta, uiorileqisoqarluta. Aallartippoq manna. Uanga qalipaasuullunga. Taava qatanngutigiit sanasuugami Preben. Taava ataataga sanasuulluni. Taakku ilitsersuuppaannga qanoq spartilissuunga, qanoq qalipaasuunga. Tassa qalipaasuullunga taamaammat. Tassa manna sanavarput tamaat, tamaviaat iternatik tikillugu tassa kalaallinik attugaagami. Naammassinaarneqarlunilu. Taanna oqaluttuaq lokalimi maani ilisimaneqanngitsukulooq. Aamma imaanna ajorput iserlutik. Aa, kiamunna sanaava, kiamunna suliffeqarfiutaa ilaa taamaanna ajorami maani. Taava imannak naluneqarpoq. Taamatut inaarneqarnikoq. Tassa kikiaq kingulliukkaangatsigit matu ammarpoq. Siulliit isaalereersoq uanga restaurant isuaninngaanniit isigivara imaallunga kakkaakkut. Naammassinerput kusanaq, restaurant kusanaq, allaavoq, assigineqanngilaq maani. Assut uanga isuaninngaanniit tassa qullipillunga isigivara manna takorluulereerlugu ulikkaarpami qanoq isikkoqassava. Taava siulliit isertut soorlu, wow, pikkunaq soorlu. Iiga marserlugit, soorlu alutornartut suna marserlugit immikkuullarikkami. Qamuuna oqarusunnarluni tassa kalaallit suliai. Taava tassa ingerlajartorpugut, qaammatit qassit ingerlareersimanitsinni anaanaga maangarpoq. Taava Savaq misilikkami, shepherd's pie-mik atilik. Savaq misilikkami, pikkunartumik soorlu. Aamma imminut meeraanerminut allaannginnami eqqaasaqarluni mamanik. Tupigillugu assut. Taava igaffimmi suliaqartigu ulloq taanna. Oqarfigeqattaarpaannga uumma anaanaga takeqaara. Soorunami aamma uanga immaqa inuttut assingusunga ningiunnut. Kisianni aamma igai tipaa Utersaartitsigama assut aamma anaanani. Samaliortarneq uaguttunnut specialisorujussuugami immikkuullarittorujussuarmik sanasaratsigu uagut piffissartertumik suliaavoq. Imaaginnarnani puum ammariarlugu, tarajeriarlugu oornu. Taamaanna ajoratta uagut. Taava tamakku aamma aterikka ilaqutanninngaanniit, säkkit aterikka takillugu soorunami aamma attortippoq. Kalaalerpalissuseqarama arlaatigut. Namminersortunngoraanni ukiut marluk siulliit aningaasat kaaviiaartinnissaatigut unamminartorsiorsinnaaneratigut nalinginnaavoq. Assersuutigalugu 2019-imi qallunaat namminersortut 2590-it matusariaqarsimapput. Ukiuni siullerni isertitat akiligassaniit annikinnerisarnerat nalinginnaasuuvoq, tamannalu Kaarinip aporfiginianngilaa. Ukiut marluk siulliit assakkortugamik. Ammaqqaarneq suliffeqarfiit tamarmik taamaattarput ukiut marluk siulliit sakkortullutik. Suna tamaviisa immineq, imminut sullittariaqarluta ilaa. Imatut sulilertitsiginarsinnaanata. Tiimerparujussuit maani restaurantimi sorsuttarpugut, tassami taama oqarsinnaavunga. Soorunami suliarput nuannareqarpoq assut. Kisianni 14-16 tiimit ullormut ulloq tamaasa annertoorujussuuvoq sulilluni. Kisianni aallaqqaammulli ammaqqaarattali uanga oqarpunga. Uanga Michelin-stjernemik pitinnanga eqqississanngilanga. Aappara aamma tusaavaa taanna. Nalunngilara suna anguniariga. Eqqissisimaarujoorlunga uanga suliffeqarnianngilanga. Tuluit igariaasiat kusanartutut, tuluttut fine diningimik taaneqartartutut amerlanernit isigineqanngilaq. Kaarinip nalinginnarmik tuluit igasarneranit sanaarisarneri Tuluit Nunaaneersunit qisuariarfigitittarsimavoq. Ukiut siulliit marluk taakku sakkortuttorfianik soorlu aqqutaani puttut assigiinngitsorpakuluup naapipparput soorlu. Tuluit iserinik, maani Danmarkimi najugaqarsimasut tuluit ukiorpakuluup iseraangamik. Arlaatigut nassuiassagikka imminut kalaallisut kulturi atissagikkit oqarpunga puissuaasalerpunga. Tassa aajuna eqqortoq. Taava tuluit allat sanappagut allanngortillugu. Soorunami uanga aamma kalaallisut oqassagaluarpunga taamatut sananeqarneq ajorpoq. Kisianni tassuuna tuluit akeqqiitippajaarnerat pissutigalugu igaara immaqa kusanarnerpaanngikkaluartoq kusanartunngorteqasaarlugu. Ullumikkumut pitillugu qangaminngaanneersoq. Equngalaartaraluarlutik tuluit. Kisianni tassuunaatut uanga anguniakkannik taanna allanngorsaaneq, kusanarsaaneq ilaagami tassani. Taava assut tuluit nuannarivallaarneq ajorpaatigut. Taagertarlugu qallunaamut restaurantia. Taava qallunaat iseraangamik. Sunaakua. Nalivaasuusut. Taava serveerigaangatta assut kulturi oqaluttuassartai aamma ilanngullugit serveerneqartarput. Soorlu fish and chipsersigivit. Oqaluttuarineqassooq. Soorlu qanoruna fish and chips pinngortoq. Tassa taamanikkut sorsunnersuaqarfiani, sunarparujussuarnik annaasigamik aalisagaanaqalerlutik, immiaraqarlutik, qagiisat, kartoffelit, allanik soqarnatik. Tassa tassani taava fish and chips pinngorpoq, ilaa. Tamakku oqaluttuassartai tamarmik ilaatipparput. Neriniartarfiup ammaqqaarneraniit aningaasat kaaviiaartinniarneri tuluillu qisuariarnerat Karinnikkunnut unamminarsimagaluartoq tunniutiinnarfiginagu qaangerniarlugu isumassarsiorlutik suliniuteqalersimapput. Taakku unamminarfianni isertuut amerlannginnamik, tassa isertartoqarpugut. Kisianni angissusaa malillugu isertartut amerlanerujussuusariaqarami. Taava unamminaruttorfiani qanittut målgruppe allissallugu. Taava eqqarsalerlunga, okay. Allergikerit, Sapigallit. Imaat tiginiarsarisariaqarpakka. Ajornarnersiorlugit aasiit. Cøliaki. Cøliaki oqaaseq ingerlaannaq puttuppoq. Ajornartorsiuterujussuusarami neriniartarfinni. Tassa imaappoq, uku cøliakeertit isumaqarami, pujoralaannarluunniit, qaisaq pigaangamikkit immaqa pujoralaannaq. Kisianni ila sakkortuumik tigisaramik. Taava tassa aasiit sakkukinnersiornagit tassami ajornarnersiorlugit aasiit tigivara. Tassa glutenfri menukorteqassuunga. Immikkut glutenfri-mik piumasallit immikkut menukortimik tunineqassapput. Suna tamaavimmik uulia atikkakka, savi atikkakka, nerriviit atigaara. Suna tamaavimmik qaisaqanngeqqeqqissaartissat. Tassa kaavoq. Kaavara aasiit tassa. Tassuuna tungaanut ingerlaniarluta. Anillatsikkatsigit, liveratsigit inuit takusinnaanngorlugu menukort. Assut aalassatsitsigami. Kommentarerparujussuarnik pilluta, apersuisit. Uuliarsi allanut aamma ateqeqattaarpisi ila soorunami una ajutooqattaarneq qatsissimassallugu. Kommentari imatut nipeqarlutit. Aamma ilissi restaurant allatut ippisi. Glutenfri-siusaartut. Taava akisarlugit uagut eqqortumik iliorpugut, inatsisit maleqqissaarlugit ingerlavugut. Ingerlatinni taava aggeqattaarteqalerami. Københavniminngaanniit maanngartut, taanna toriarlutik. Skageniminngaanniit allaat biilerlutik maanngariartut. Taava ullut tamaviaat Odensemi atorsimasarpaat angalallutik. Ullaakorseeriarlutik maani angalaariarlutik. Ulloqeqqaseeriarlutik aamma. Aamma angalaaqillutik. Unnukkorsiutitut uterlutik. Nereriarlutik. Taava angerlarlutik. Taanna siullerpaaq, taakku Skageniminngaanneersut taama misigigakkit. Tassani kuserniaraakasik taanna iluatsitserujussuarnik misigillugu. Tassa kaangalerpoq. Pilluaanerujorujussuarpugut soorunami tamatta tassaneqqissaaq siullerpaamik. Takutinneqarmat suliarput ajunngitsoq. Taava kingornatigut soorunami aamma. Koldingiminngaanniit, Fredericiaminngaanniit, allaminngaanniit, amerlasoorujussuarminngaanniit maani takkutteqaqattaalerpoq. Tusaamasat takullattaalerlugit aamma issiasut politikerit, issiasut takullugit nipilersortartut, komikerit. Aamma taanna pilersittarpaa taanna. Kuserniaraakasik pilluaanerujussuarneq. Bekræftelse. Akuerineqarpunga. Suliarneq. Velbekomme alle sammen. Assut qallunaani gågademi immaqa isigilluarneqarnerpaanngilanga tassami. Angusigaangama taamatut soorlu nipaarusimasut imaluunniit perujuinnilaartut taamami piffissaqaqigavit taamaakkamiuna taamaatut. Ammukajallatsinniarsaqattaartaraangat malugisarpara. Kisianni qungujumik tiguinnarlugu. Soorunami sakkukinnginnamik maani suliagut. Sakkortoorujussuarmik atugaqarluta ingerlaaratta. Taava uagutsinnut tupinnartiginnginnami taanna nuannersumik pitilaarnissaq akissarsiatut ilukkami. Taava naapugut soorlu takugaangatsigit immaqa 6 tiiminik ullormut sulillutik torrannerpaamik angusaqarnissaminnik naatsorsuutillit. Taanna piviusorsiornerinnginnami. Ukiut marluk Midtsiltikkormiut eqiingallutik suliniarsimanerat illoqarfimmioqatimininngaanniit maluginiarneqarsimavoq. Ukiut tamaasa Odensemi innuttaasut nutaarsiassaqarfiup Fyens Stiftstidende aqqutigalugu illoqarfimmioqatertik nersorniartarpaat. Suligaatsiarnerput innersuunneqarnermut kinguneqarpoq. Tassa Best of Odensemi. Kalaallit Nunaanni GM-ertik bordtennisimik iggaruttorfiani. Arfininngorneq ullaap kivani e-maileq ammarpara. Sunaaffa sisamanngornermi maanna milluta Kalaallit Nunaanngaanniit e-mailersisimasunga. Pilluaritsi innersuunneqarpusi Odensemi restaurantimi pitsannersatut. Allaanngilanga nillertumik kuitillunga. Tupangaarama. Soqqeriisarlunga sussuunga. Qiassuunga, nuannaasuunga, suartassuunga. Aappara tassani sulisoq maani. Ullaaq akeertoq taanna. Taava panigalu uanga angerlarsimagatta. Sianerfigigaluarlugu tiguneq ajoraa ulapikkamimi. Angajoqqaanni sianerpunga siullerpaallugu. Uummaa tusartitassaqarpunga. Aamma anaanaga kisima eqqissaarluni sianerfigigaluarlunga. Nana, uiit saninnukassagaluarpoq. Skåligassaqarlusi. Piareeqqallusi tusartitassaqarpunga. Assut uittasersimagami. Tuaviinnaq ataata angerlarsimavoq. Tusartitassaqaramami. Tassa oqarpunga skåligassaat piareeqqallusi. Taava qanormaanna Messengerikkut videoopkalderluta pigatta. Nå, ingigitsi tusartitassaqarpunga. Tassa Best of Odensemi innersuunneqarsimavugut restaurantimi pitsannersatut. Assut aamma tupakkamik, assut nuannaarpugut, assut sakkortunikuunermik taakku ukiut siulliit marluk. Kisianni taanna tassa iluatsileqaaq misigissuseq taanna. Skålerpugut, nuannaarpugut, illaqattaarluta, soorlu. Tamatumuuna oqaluunerput imaaterpallaarnani, alvorliuvallaarnani. Assut nuannerami. Assut nuannaartukuluuvugut tamatta. Taava oqaluusimareerlugit aappara sianerpunga. Ulapikkunnaarsimasoq. Tusartikkakka aamma unippoq. 2 minut missaani nipeqarnani. Ilaa salloquttarparma. It was quite a moment. I mean, we knew the Best of Odense was coming around. The time of the year was there. And I really didn't know what to think, because the idea of being nominated for something like this is something I've experienced in a previous job, but then when you're on your own adventure, your own mission with your own family, it's a very, very different thing to have that recognition from the people in town. I just stopped. I had to process it a minute and realize exactly what this meant. And in my mind, you flick through the past, the struggles, the blood, the sweat, the tears that goes into a project like this, that we all work through together. And then the realization that it's there. You've hit a notch, you've put a nail in the wall as such, and something to climb up further on. So it was such a fantastic sensation for us. Yeah. Ukioq manna Mitchellsikkormiut Best of Odensemi ajugaanngillat. Tamannalu siunissamut anguniakkanik annikillisitsinngilaq. Siunissami Michelin-stjernemik neriuuteqarpunga. Massakkut maanga killippunga. Aamma suli anginermukarsinnaavunga. Upperivara.